Preparación del chocolate rosa Luxury Belgian. Conectamos la cascada. Encendemos solo la perilla de temperatura para que el equipo tome calor y vamos a derretir el chocolate. Volcamos el paquete en un bol apto para microondas. Lo colocamos en el microondas durante 1 minuto. Dejamos que lo derrita. Sacamos el bol, mezclamos el chocolate. Lo volvemos a colocar por 1 minuto más. Mezclamos bien. Volcamos el chocolate que nos ha quedado en el paquete. Mezclamos. Y vuelvo al microondas por 20 segundos. Seguimos mezclando
hasta conseguir la consistencia del chocolate. Vuelve al microondas, le damos otro golpe de calor por 20 segundos hasta lograr la consistencia. Se sigue mezclando. Buenas. Qué lindo que está eso. Qué jetón que sos.